Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Фӕфылдӕр уыдзӕн бюджетон къабазы кусджыты куыстмызд. Хицауады рабадты рӕстӕджы хыгъд сарӕзта куысты ӕмӕ социалон размӕцыды министр. Цхинвалы генералон репетици уыд республикӕйы боны цытӕн парадӕн. Парад исдзӕн хъахъхъӕнынады министр Сабанты Инал. Хореографион ансамбль «Ирон» хайад райста Краснодары крайы фестивалы. Хицауады рабадты дзырд цыд бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Афтӕ ма фидаргонд ӕрцыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууыны тыххӕй Советы сконд. Бӕрӕг ма рцыдысты республикӕйы улӕфт бонтӕ. Хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой бюджетон къабазы кусджыты тарифон нымӕцмӕ уӕлӕмхасӕй ӕфтиӕгтӕ бафтауыны фарс. Кусджыты куыстмыздмӕ цы фӕрӕзтӕ бафтыдысты, уыдон нымад ӕрцӕудзысты 2004 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ. Хицауады ӕмбырды ӕмбӕлон докладимӕ раныхас кодта куысты ӕмӕ социалон райрӕзты министр Гаглойты Олег. Базовая надбавка, которая будет с января 2024 года, будет составлять по сфере образования 30%, по здравоохранению 40%, по культуре 40%, по физической культуре и спорту 35% и сельскому хозяйству 30%. Сфидаргонд ӕрцыдысты паддзахадон ӕмӕ бюджетон куыстуӕтты кусджыты тарифон нымӕцтӕн уӕлӕмхасӕй бафтгӕ ӕфтиӕгты нымӕцтӕ дӕр. Тот протокол, который был подписан 6 мая текущего года, предполагающего доведение заработных плат работников бюджетных учреждений до уровня СКФУ. Поэтому предлагаем с 1 сентября установить стимулирующие надбавки по всем отраслям. Вторым пунктом установить, что с 1 января 2024 года по 12 из 13 категориям производится перерасчет заработных плат. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд паддзахадон бюджетон уагдон цӕрджыты социалон ӕххуысы центры кусджыты куыстмызды фӕдыл фадыгон тарифон хызӕг, тарифон коэффициенттӕ ӕмӕ тарифон нымӕцтӕ сфидар кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ. Афтӕ ма ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты зынвадат ӕмӕ дӕрддзӕф бынӕтты скъолатӕ ӕмӕ медицинон уагдӕтты кусӕг ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ дохтыртӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ дӕр. Мы сейчас работаем над перечнем труднодоступных и отдаленных местностях республики. Проект сейчас проходит согласование. Ряд районов уже согласовал данный проект. Дальше мы подготовим уже финансово-экономическое обоснование, согласуем с министерством. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой 2004 азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл хыгъд дӕр, уый ӕрвыст ӕрцыд республикӕйы закондӕттӕг органмӕ. Исполнение государственного бюджета за первое полугодие 2024 года составило по доходам в сумме 4 миллиарда 40 миллионов 771 тысяча 180 рублей, что составляет 45,55% от доходов, которые были заложены в плане. По расходам в сумме 3 миллиарда 588 миллионов 479 тысяч 30 рублей, что составляет 38,17% по утвержденным планам. Хицауады уӕнгтӕ байхъуыстой 2030 азы республикӕйы социалон фонды бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл Гаглойты Олегы докладмӕ ӕмӕ законы проект растыл банымадтой. Общий объем доходов бюджета фонда в прошедшем году составил 784 миллиона 124 тысячи рублей. Общий объем расходов бюджета фонда в 2023 году составил 833 миллиона 921 тысяча рублей. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты паддзахадон унитарон куыстуӕтты финансон-хӕдзарадон архайдмӕ хъусдарыны фӕдыл, афтӕ ма чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиӕгады фарс балӕууыны ӕмӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл ӕхсӕнадон координацион советы сконды фӕдыл хицауады уагӕвӕрдтӕ. Хицауады ӕмбырды сфидаргонд ӕрцыдысты республикӕйы ӕнцойбонтӕ ӕмӕ бӕрӕгбонтӕ. Предлагаем перенести с субботы 4 января на пятницу на выходной день, на 30 мая, воскресенье 5 января на пятницу 13 июня и субботу 23 августа на понедельник 25 августа. Растыл нымад ӕрцыд республикӕйы территорийыл аппаратон-программон комплекс ӕдас горӕты системӕйы райрӕзтимӕ баст фарстыты фӕдыл ӕхсӕнведомствӕйон кусӕгон къорд саразыны фӕдыл фарст. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмбӕстӕгты ӕмӕ социалон нысаниуӕджы объекттӕ хъахъхъӕныны тыххӕй иумиаг информацион тыгъдад саразынӕн. Хицауады рабадты растыл нымад ӕрцыд куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕн паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы радон къласон цинтӕ раттын дӕр. Хицауады фӕсарцон фондӕй рахицӕнгонд ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ Ленингоры районы цӕрӕгӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Уымӕн йӕ исад басыгъд зынгсирвӕзты рӕстӕджы. Биазырты Стелла, Гуызыгтаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. 1990 азы 2 сентябры ссис нӕ республикӕйӕн хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг. Уӕд адӕмон депутаттӕ райстой Хуссар Ирыстойнаг автономон область Советон Демократон Республикӕмӕ ракӕныны уынаффӕ. Уымӕ йын фӕуӕлдӕр кодтой Советон Цӕдисы сконды йӕ статус. Ацы сессийы ма ист ӕрцыд национ суверенитеты тыххӕй деклараци. Уӕды сессийы сӕрдар Дыгъуызты Георгий радзырдта, куыд ист цыдис ацы уынаффӕ. Ацы праздник ӕз мӕхӕдӕг, мӕнӕн у мӕхицӕн лично стыр праздник. Мӕ царды мидӕг ахӕм хорздзинад, ахӕм хорз хъуыддагыл никуыма сӕмбӕлдтӕн. Мӕ мадӕмӕн кӕй балӕггад кодтон, хевӕд. Нӕвӕдзӕм азы сессия ауагътам. Уымӕн ӕмӕ уый ӕрцыдыстӕм ӕмӕ Гуырдзынӕн куы аивта не статус, Южная Осетия автономная область куы аивта, уӕд мах аззадыстӕм воздухы. Бынтондӕр воздухы чи уыдыстӕм, уый бӕрӕг нӕ уыди. Хуыдтой нӕ алыгъуызӕттӕ. Мӕ мах ӕртымбыл стӕм, активисттӕ чи уыдысты, уыдон ӕртымбыл стӕм ӕмӕ загътам, цӕй, афтӕ бакӕнӕм, мӕ нӕхӕдӕг нӕхицӕн саразӕм статус. Ӕртымбыл стӕм иуылдӕр адӕмон депутаттӕ. Адӕмон депутаттӕ хӕуиуди фӕстаг сессия. Мӕ загътам, хъуамӕ хорз фӕд ныууадзӕм нӕ адӕмӕн. Ай у фӕстаг сессия. Хорз фӕд ныууадзӕм, мӕ хиуыл фӕуыдзин нӕ куыст. Мӕ бакодтам цӕгӕйдӕр тынг зын ацыди ацы сессия. Нӕхъӕн къуыри фыдӕбон кодтам, нӕхъӕн къуыри куыстам, цӕмӕй нӕ хъуыддӕгтӕ хорз ацӕуой. Стӕм иу дӕр. Адӕмон депутаттӕ бирӕ уыдыстӕм, уыди алы районӕй дӕр. Мӕ тынг зын уыди, цӕмӕй алы район дӕр ӕркӕнӕм, мӕ сохранить кӕнӕм, цӕмӕй дзӕбӕхӕй сӕрибарӕй ауадзӕм нӕ сессия. Уой ӕртымбыл фӕлӕ нын корум нӕ фӕкодта. Ӕртӕлӕджы тыххӕй нӕ хъӕнцастӕн ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, хӕуц ӕртӕлӕг ӕрбацӕуой, цӕмӕй сессия дзӕбӕхӕй ауадзӕм. Бафтыдысты уыцы ӕртӕ адӕймаджы ӕртӕ депутаты. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ фӕсивӕд апырх сты районты, мӕ районтӕй ӕркодтой ӕвсадӕмы, мӕ нын сӕ нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууын кодтой. Райдыдтой йӕ ныхмӕ республикӕ цӕмӕй рахӕссы. Уӕлдайдӕр нӕ правительство хицауад загъта, фӕдзырдтой Гумбаридзе, первый секретарь ЦК Компартии, фӕдзырдта Москвайӕ Нишанов, председатель Совета национальности, Совета национальности СССР рӕстӕджы. Мӕ уыдон загътой, ацы вопросӕн абон рахӕссӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ дам ноджы кӕрӕдзи ныхмӕ суыдзыстут Гуырдзиимӕ. Обсуждать кӕнӕм вопростӕ. Мӕ ацы вопросмӕ куы рахызтыстӕм, уӕд ӕрывӕрдтон фарстай. Кӕй фӕнды мӕ, цӕмӕй дӕр республикӕ уа, республикӕ саразӕм. Канд депутаттӕ нӕ, залы цыдӕриддӕр адӕм уыди, иууылдӕр сӕ къухтыл схӕцыдысты, нӕ цины хъӕр кӕнынц, цины хъӕлӕба кӕнынц. Абон мӕнӕ сӕрибар рӕсугъд республикӕйы цӕрӕм. Абон рӕсугъд хъуыддӕгтӕ цӕуынц мӕнӕ махмӕ. Цӕй ма мӕ хевӕды фыдӕбӕттӕ, хевӕды хъуыддӕгтӕ ферох кӕнӕм иуылдӕр. Хевӕд чидӕриддӕр кӕйдӕриддӕр нӕ уырныдта, республикӕ уыдзӕни, уыдон доказать кодта, уыдон бауырныдта. Абон нӕ иуылдӕр уырны мӕнӕ рӕсугъд республикӕ. Кӕмӕн нӕ йӕ бон цы у, уый йӕ зонд бахӕссӕд, уый йӕ предложени бахӕссӕд, мӕнӕ хицауадӕн баххуыс кӕнӕд, мӕнӕ хъуыддӕгтӕ хорз дзӕбӕх рӕсугъдӕй ауадзӕд. Абон Цхинвалы уагъд ӕрцыд республикӕйы боны цытӕн парады генералон репетици. Парад традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн централон фӕзуаты. Уым рацӕудзысты республикӕйы гарзджын тыхтӕ. Хъахъхъӕнынады министрады, мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадты, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы, цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйтты ӕмӕ разамынды парадон хӕйтты ӕфсӕддонты хайадистӕй уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парады генералон репетици, кӕцыйы рӕстӕджы хынцыд ӕрцӕуы ӕппӕт дӕр. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт фӕцӕуы куыд ӕфсӕддонты алы къахдзӕфмӕ дӕр, афтӕ сеттаг бакастмӕ дӕр. Парады генералон репетицийы рӕстӕджы куыст фӕцӕуы парадон дӕлхӕйтты сӕрмагонд сконды, тырысахӕссӕг къордты, кады хъарагъулы ӕмархайды ӕмӕ рӕнхъон уставмӕ гӕсгӕ ӕндӕр архӕйдтыты фӕдыл дӕр. Ӕфсӕддон парадиста Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министр Сабанты Инал. Поздравляю вас 34-й годовщиной образования Республики Южная Осетия! Ура! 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 Репетициты ма хайад исынц Хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрӕдты ӕфсӕддонтӕ, сылгоймӕгты парадон хӕйттӕ дӕр, афтӕ ма кадетты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Растдӕр кадетон скъолайы барабантӕй цӕгъдджытӕ байгом кӕндзысты парад дӕр. Ирон адӕмы сӕйраг миниуджытӕй иу у ӕфсӕддон ӕхсарыл хӕцын. Парады хайад исынц Советтон Цӕдисы мифарасадӕнӕвӕц фыццӕгӕмӕй дыууын ӕстӕм азты национ сӕрибаргӕнӕн змӕлды хъайтарты цоты цот. Парады хайадисджыты хсӕн сты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хъайтарты ӕввахс адӕм ӕмӕ хиуӕттӕ дӕр. Парады кӕронбӕттӕны суыдзӕн хӕстон техникӕйы рацыд. Ӕфсӕддон парад уагъд цӕудзӕн Цхинвалы театралон фӕзуаты. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы ӕмӕ паддзахадон тырысайы боны цытӕн уагъд ӕрцӕудзысты алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Социалон нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ ауадзыны ӕмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл паддзахадон къамис бацӕттӕ кодта ӕнудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм сентябры план. Ӕнудӕсӕм ӕмӕ донӕм сентябры Хуссар Ирыстон нысан кӕны дыууӕ паддзахадон бӕрӕгбон, Паддзахадон тырысайы бон ӕмӕ Республикӕйы бон. Ацы боны мадзӕлттӕ традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзысты Ногдзӕутты парчы ӕмӕ театралон фӕзуаты. Ӕфсӕддон парады хайадисӕг официалон гоймӕгтӕн ныридӕгӕн дӕр трибунӕ ӕрцыд ӕвӕрд. Горӕт йӕ хуыз ивы ӕмӕ цӕттӕ кӕны бӕрӕгбонмӕ. Паддзахадон тырысайы боны ӕнудӕсӕм сентябры Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын мадзал. Хуссар Ирыстоны эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ национ коллективты хайадистӕн уыцы бон ма ӕстӕс сахатыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн президенты цур ирон адӕмон зарды паддзахадон хоры ӕмӕ адӕмон инструментты паддзахадон оркестр айзӕлды концерт. Донӕм сентябры 11 сахатыл уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад ӕмӕ кусджыты демонстраци. Ногдзӕутты парчы уагъд ӕрцӕудзӕн декоративон сфӕлдыстады равдыст армукъа. Ноджыдӕр ма иу мадзал, кӕцы ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕцӕудзӕн республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты зӕрдӕмӕ бӕрӕгбонон кӕрт, кӕцыйы республикӕйы ӕппӕт районтӕ равӕрдзысты ирон къӕбицы ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон хӕринӕгтӕ. Изӕры та театралон фӕзуаты организацигонд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт. Ноджыдӕр ма иу бӕрӕгбон та банысангонд ӕрцӕудзӕн дыууындыккӕгӕм сентябры, уӕд та горӕт Къуайсайы бон. Сӕ зӕрди цы бӕрӕгбон дӕр уӕрӕхӕй банысан кӕнын. Памятник Анатолий Евгений Хугаев Владиславӕн хӕсты фӕхъуыди СВО мӕн памятник сӕвӕрдтам Анатолий Евгений 22 сентября. День города Намджени, праздник. С Намджени, концерт, концерт Намджени, спортивный мероприятия Намджени. Бӕрӕгбонты Цхинвалы сӕйраг уынгтӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты автотранспорты змӕлдӕн, ӕдасдзинад хъахъхъӕндзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы байгом уыдзӕн ӕнахъом сывӕллӕттӕн психологон ӕххуысы центр. Уый тыххӕй йӕ брифингы рӕстӕджы фехъусын кодта сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Айлита. Йӕ абхазаг коллегӕ Мактина Джинджолиа та банысан кодта, ӕрӕджы цы меморандум бафыстой, уый нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны ма Абхазы сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕстбарджынтӕ Джиоты Айлита ӕмӕ Мактина Джинджолия брифинджы рӕстӕджы журналисттӕн фехъусын кодтой, лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ӕмгуысткӕнынадмӕ сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл бафысгӕ меморандумыл. Меморандумы фӕлгӕтты фыццаг рады скъуыддзаг цӕудзысты сӕ куыстмӕ хауӕг сывзӕргӕ проблемӕтӕ, афтӕ ма исдзысты кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад дӕр. Когда мы подписываем подобные документы, это говорит о международной интеграции, то есть расширении международного сотрудничества, и обязательно мы должны и обязаны делиться опытом. Кто-то, у кого-то его больше, у кого-то меньше, у кого-то преференций больше государственных, и, естественно, мы должны понимать важность вот этого опыта и внедрять его в нашу республику. Абхазы Республикӕйы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Мактина Джинджолия банысан кодта, бафысгӕ меморандумӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, стӕй практикон фӕлтӕрддзинад райсын дӕр стыр ахъаз у сӕ куысты. Самое главное, конечно же, решать частные вопросы нарушения прав ребенка, если будут случаи нарушения прав ребенка граждан Республики Южная Осетия на территории Республики Абхазия, либо граждан Республики Абхазия на территории Южной Осетии. Конечно же, в приоритете это частные вопросы, обмен опытом, проведение совместных мероприятий. Джиоты Аэлита ма загъта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны гом кӕй ӕрцӕудзӕн кабинет ӕнахъом сывӕллӕттӕй психологион ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонӕн. Уважаемая Мария Алексеевна Львова-Белова в прошлом году подарила сертификаты для школы-интернат для коррекционной группы и в том числе для данного центра, который уже мы получили позавчера, эти подарки. Скоро мы, конечно, их по назначению переведем, перешлем. И я думаю, что при поддержке и президента, и правительства мы сможем открыть этот пока что кабинет. Уыимӕ иумӕ ма Джиоты Аэлита банысан кодта, ӕрмӕст иу кабинет бакӕнын фаг кӕй нӕу, ӕнахъомтӕн хъӕуы сӕрмагонд кризисон центр бакӕнын. Отаты Алена, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Краснодары крайы фестивалы хореографион ансамбль Ирон рамбылдта кубок. Ансамблы номертӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Ӕвзонг артисттӕ та равдыстой сӕ профессионализм. Хореографион ансамбль Ирон фестивалы рамбылдта сызгъӕрин майдан ӕмӕ кубок. Ӕвзонг кафджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой хореографийы ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕйы. Сывӕллӕттӕ кафты фӕрцы равдыстой нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ цардыуаг ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн райстой уӕлахиз. Ӕвзонг кафджытӕ ма рамбылдтой сценӕмӕкӕсджыты приз дӕр. Сӕрмагонд майдантӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ ахуыргӕнджытӕ. Фестиваль «Доброта и красота спасет мир» уагъд ӕрцыд Краснодары край Лазаревскӕйы. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы сфӕлдыстадон коллектив дӕр хӕсджын уыд, цӕмӕй йӕ репертуары уыдаид дыууӕ хицӕн хуыз кафты. Хуссарирыстойнаг ансамбль жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахаста симд ӕмӕ фӕсивӕды кафт. Алы номыр дӕр бацӕттӕгонд ӕрцыд куыд хицӕн чысыл спектакль, афтӕ. Ӕвзонг кафджыты профессионализм ӕмӕ ирд сценӕйон фӕлгӕнцтӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытыл. Кафты фӕрцы уыдонӕн фадат уыд ирон адӕмы хъӕзныг хореографион аивад фенынӕн. Дипломы приза зрительских симпатий. Итак, первый диплом получает хореографический ансамбль Дыууӕ боны мадзал ӕххӕстгонд ӕрцыдысты алыхуызон кӕфтытӕ дагъыстайнаг, цӕцӕйнаг, абхазаг ӕмӕ ӕндӕр адӕмы хӕттыты кӕфтытӕ. Гобозтагондӕ Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.